shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw nsen online lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, ngwipyaw hkam kaja, mying ngwi simsa ai chyeju hkam la lu myit ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni May shata 26 ya, laban bat 2 ya shani re, Jinghpaw shata, Shala ta 11 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam hte, buga ntau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la nga ga. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Marku laika daw kaba 10, kaji 28 kaw na 31 hta na rai nga ai. Shaloi Petru gaw Yesu hpe, "Anhte gaw arai yawng hpe kau da nna, nang kaw hkan nang saga ai," ngu ai. Yesu gaw, "Ngai nanhte hpe teng sha tsun nngai, nye a matu hte kabu gara shiga a matu, dum nta, kahpu kanau, kajan ni, kanu kawa, kashu kasha ni, shing n rai, lamu ga ni hpe kau da ai wa kadai rai timung, ndai prat hta htam latsa n lu la ai kadai n nga na ra ai. Dum nta, kahpu kanau, kajan ni, kanu kawa ni, kashu kasha ni hte sun hkauna ni hpe zingri zingrat hte hpawn htam latsa lu la na hte, du na ra ai prat hta n htum n wai ai asak lu la na ra ai. Rai timung, ning shawng tai nga ai ni law law wa, jahtum maga de du mat na ma ai. Bai, jahtum maga na ni ning shawng tai na ma ai," ngu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jachyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, mungkan sutgan hpe Karai hpe zawn myit jung nga ai gaw, hkrit hpa kaba rai nga ai lam hpe na chye lu ga ai. Shinggyim masha langai mi hku nna, kaja dik rang lu ai lam gaw hpa rai a ta? Dai ni Chyum laika hta e, tinang a matu kyem da ai lam ni gaw, teng sha hkrat sum mat na rai nna, Madu jaw ya ai lam ni gaw, Madu kaw sha bai du wa na, teng sha re nga, tsun da nga ai. Dai majaw, Madu Yesu a matu asum hkam ai lam ni mahkra gaw, n htum n mat ai sutgan hku nna agrin nga na re. Anhte ni yawng lahpawt ai myit n nga ai sha ap jaw ai lam a matu, Karai Kasang gaw htam latsa bai shaman jaw ya na, teng sha re. Rai timung, bai lu la na akyu hpe myit mada let, sak jaw ai kun, shing n rai yang, tsawra myit san san hte ap nawng ai kun, kasa Petru mung shi a matu hte kaga kasa manang ni a matu nga, yawng mayawng hpe tawn kau da nna, Madu Yesu a hpang hkan ai majaw, hpa baw akyu lu la na ta ngu, ga san san dat ai re. Shaloi Madu Yesu asan sha tsun ai, shi a matu mahkra hpe ap jaw kau ai wa gaw, ndai prat hta htam latsa, hpang na prat hta e, htani htana asak hpe hkam la lu na rai nga ai, ngu nna tsun dat nu ai. Shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, kaja wa sha Karai Kasang hpe sharawng shara ai myit hte ap jaw ai ni kadai wa mi rai tim, Karai Kasang gaw shaman chyeju tutnawng e jaw ya na teng sha rai nga ai law. Ya matut nna, Mama Mary John Malay Lu Mai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai, shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, ya, nawku hpung a labau lam hpe tsun ginle ya na aten lamang bai du wa sai hte rau, ndai lamang hta e gaw, npawt nhpang tara laika sharin ai ladat hte seng ai, chyum mungga npawt nhpang laika ni hpe ma ni a matu matsing loi na hku, labau maumwi ni hte tsun ginlen ya ai hkrang ladat kaw na, numdaw 17 hta Abraham mying nnan bai lu ai lam hte seng ai hpe matut nna tsun ginlen ya na nngai. Shaning aten law law lai mat wa nna, Abraham a asak mung 99 ning rai sai. Shaloi Karai Kasang Abraham hpe jaw tawn da ai ga sadi hpe bai tsun shadum wu ai. Ga sadi dai mung, ya kaja wa teng sha byin wa na rai nga ai. Karai Kasang bai tsun ai gaw, ngai nang hpe Abram n ngu ai sha, Abraham ngu ai mying nnan jaw na de ai, nga ai. Hpa majaw nga yang, mying de a lachyum gaw, masha amyu ting a kawa ngu ai rai nga ai. Bai nna, Sarai hpe mung, Sara ngu ai mying nnan bai shamying ya wu ai. De a lachyum gaw, masha amyu yawng a kanu ngu ai rai nga ai. Rai timung, Abram gaw, Sara hte shan lahkawng asak kaba sai majaw, kasha n lu na sai, nga ai. Shi mani let tsun ai, Karai Kasang Ishmela hpe shaman ya na nga ai n rai i, ngu yang, Karai Kasang bai htan ai gaw, ngai Ishmela hpe mung shaman ya na, rai timung, ngai tsun mayu ai gaw, Sara shi nan mung kasha majing langai mi shangai na re. Shi a mying hpe Isak ngu shamying ya na rai ndai, de a lachyum gaw, mani ai wa ngu ai re, nga ai rai. Abraham a kasha hpe Isak ngu nna shamying nga ai de a lachyum gaw, mani ai wa ngu ai re. Anhte a mying ni mung lachyum rawng ai hkrai re. Dai mying ni a mahkra hta Karai Kasang a mying ningsang gaw chyoi pra san seng nga ai, ngu wu ai. Numdaw 18 hta lamu de na sa du ai manam ni a lam. Jan grai ja ai lani mi hta Abraham gaw sumpan ginsum chyinghka kaw dung nga yang, shi hpang de manam marai masum sa wa ai hpe mu wu ai. Dai ni hpe dung ga, hkring ga, ngu nna hkap hkalum wu ai. Shanhte a lagaw nhpu kap ai hte lagaw pu shamai na matu, lagaw kashin hka la ya wu ai. Madu jan Sara hpe mung, dai manam ni a matu lusha lajang shangun wu ai. Dai manam marai masum hta na marai lahkawng gaw lamu kasa rai nna, ngam ai marai langai mi gaw Karai Kasang shinggyim hkum dagraw la nna sa ai rai nga ai. Lusha sha nga yang, Karai Kasang tsun ai, Karai Wa a mungga nga ai hte maren, du na ra ai shaning hta nan lahkawng shadang sha lu na re, ngu tsun wu ai. Sumpan sum kata kaw nga ai Sara gaw, dai ga na ai hte shi asak kaba mat sai nga nna, shi a kraw hta mani nga ai. Karai Kasang Abraham hpe tsun ai gaw, Sara hpa majaw mani a ta? Karai Kasang gaw yawng mayawng hpe shabyin ya lu ai shi n chye ai i? Sara gaw teng teng shadang sha lu na re, ngu wu ai. Shaloi Sara grai hkrit mat ai majaw, ngai n mani nngai, ngu nna masu tsun wu ai. Karai Kasang gaw mahkra hpe dang chye ai wa re majaw, Sara teng teng mani ai lam hpe mung chye nga ai. Sa kawan ai manam ni bai pru mat wa ai shaloi, Abraham mung hkan sa dat ai. Shanhte gaw Sodom mare de yawng let sa wa ma ai. Dai Sodom mare kaw kadai nga ai hpe myit dum matsing ai i? Dai mare kaw Haran a kasha Lawt shanu nga ai. Haran gaw Abraham a kanau re. Karai Kasang Abraham hpe tsun ai gaw, ngai Sodom mare hpe jahten kau na we ai. Hpa majaw nga yang, dai mare kaw nga ai ni gaw, shut hpyit mara galaw ai masha law la nga ai, ngu wu ai. Abraham gaw Lawt hpe jahten kau ai kaw n lawm shangun mayu ai majaw, Karai Kasang hpe san wu ai gaw, dai mare kaw dinghpring ai masha marai 50 nga yang, dai mare hpe n jahten ai nga na n ni? Ngu san wu ai. Karai Kasang bai htan ai gaw, kaja wa dinghpring ai masha marai 50 nga yang, ngai dai mare hpe n jahten na nngai, ngu wu ai. Abraham dai zawn ngu san ai, ga ngwi ngwi masha shayawm mat wa nna, marai 10 de du hkra, san hkrai san mat wa wu ai. Karai Kasang tsun ai, dai mare kaw dinghpring ai masha marai 10 nga yang, ngai dai mare hpe n jahten na nngai, nga ai. Abraham mung shi hpyi san ai lam hpe jahkring kau nna, shi a shara de wa mat sai rai. Lamu kasa ni gaw manam hku nna Abraham kaw sa du nga ai, dai manam ni kaw Karai Kasang lawm nga ai. Lamu kasa ni gaw Abraham hpe shiga kaja sa jaw nga ai. Shing rai, shiga madat nu wa ni, npawt nhpang makam masham hkaja ai kaw na, npawt nhpang ja chyum mungga hpe tsun ginlen ya ai lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law, nawng ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta bai jawm madat la lu na ga ai law. Ya matut nna, Sara Yawhan n hkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Nmawk Jau aseng hta nga lai wa nna, ya Loi Je Lawk manga IDP camp hta shanu nga ai, Shadang Thomas Lazum Lahhtoi gaw, RVA shiga hpe hkap madat nga ai myit su kanu kawa ni hte kahpu kana ni yawng hpang de shana mayu ai lam gaw, ya ten anhte kaba wa sai ma ni, RVA de laika ni hpe ka bang shakut ga, hpa lachyum n pru ai majoi wawm dam rai n nga saga, kanu kawa ni na, masha kaba ni na, kahpa galai na ten anhte ya kaba wa ai ramma kashu kasha ni a lit rai sai hpe dum saga, anhte na chyeju madu rai nga ai RVA tutnawng e ngang gring nga u ga matu, RVA de laika law law jawm ka bang ga, bai n chye ga bang tim chye ga bang ai kanu kawa ni hpe san la nna jawm ka bang ga, nang ngai ka bang dat ai laika ni kalang mi ka bang dat ai hte, ngai ka bang ai RVA de nsen galoi she tsun shalai ya nga na kun, ngu ai myit hte jahpat shagu nna RVA lamang hpe myit kahpra ai hte hkap madat a la nga ai, bai RVA de laika ni mung grai ka bang mayu wa ai. Ngai pyi n chye ga tim, anu RVA kaw nna kumhpa ni lu la shagu, ngai mung RVA de laika ka bang mayu ai ngu, nu kaw san la ai shaloi, anu bai tsun dan rai nna, RVA de laika shaman la nna ka bang wa ai, anhte kashu kasha ni, kanu kawa ni a lahpa galai la ra sai hpe dum ga ngu tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Mai Ja Yang Jau ginwang, Saint Mary sara ninghtawn kaw shanu nga ai jan Maria Zinghkang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Anhte Jinghpaw ma ni hpe shadum yu ai, tinang a ginra n re ai, mungdan n re ai hkan tsa lu sha, nga sat nga sa ni shading sharai let, ja gumhpraw hpe atsawm sha tam ga ngu, tsun shadum yu nngai, nga nna shana dat nga ai. Mose Jau Aseng Deng Latsan manga kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Henan Jingju kaw shanu nga ai Maria Ying Myaw gaw, myit dum nga ai ya ten hta mungkan ting a kanu kawa n lu mat wa sai jahkrai ma ni yawng a ntsa hta, Wa Karai Kasang bau sin makawp maga ai hte, shanhte hpe yu lajang yang nga ai wa jau ni, mama ni, sara sarama ni yawng a ntsa hta rai timung, hpa myit n daw n hten ai sha, ma ni hpe ngwipyaw ai hte yu bau maka sa wa u ga matu hte, kaba kunghpan wa ai shani rai timung, Karai Kasang wa ma ni hpe e tutnawng bau sin makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Namlim Ba Jau ginwang, Lawk Lahkawng kaw shanu nga nna, ya Miwa hkran kaw du taw nga ai Rosa Lahpai Nang Tawng gaw, ngai naw kaji ai kaw nna RVA hpe grai kam madat ai wa, jahpat jaw jaw rawt nna RVA hpe hpaw madat nga nga rai ai hpe ngai mung shat shadu let hkan madat nang rai grai kam madat ai hte, RVA madat nna, myit ma grai lawm ai, ning ning, Ana Lu Awng laika ka bang ai hte RVA hpe sa ya ai grup de woi bang la sai, ning ning hpe mung grai chyeju kaba sai. RVA hpe galoi rai timung, n hprai sha lu hkap madat la nga ai, RVA hpe n hprai sha sa ya nga ai mama hpe mung grai chyeju dum ai, RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam jang nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yung ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra rai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Seng Hkawn Mai mahkawn dai, Hku Hkau Lam ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Mai Ja Yang Jau Ginwang, Loi Wing Hai kyem hta shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Pan kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, Muse Jau Ginwang Mungbawm re hta shanu nga ai, tsawra dik ai manang jan Sara Num Labang Hkawn Mai, ngwipyaw hkam kajang nga u ga, galaw sai magam bungli yawng mung awng dang nga u ga, n hkrum ai gaina sai majaw, marit myit dum let kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang Lakru kaw shanu nga ai Bernadette Nhkum Doi San kaw nna, ya ten hta myi n mu, hkumhkrang n hkum tsup, hkrit tsang ra ai ana zinli hkrum sha nga ai kanu kawa kahpu kanau ni, masha uhpung uhpawng hte hka garan hkrum nga ai ni hpe, Wa Karai Kasang tutnawng bausin lanu lahku ya nga u ga hte, shalan shabran, shamai shatsai, hkamja ai chyeju jaw ya u ga, yawng hpe myit dum let, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung Jau Aseng, Hkake mare kaw shanu nga ai Teresa Hkangma Hkawn Nan kaw nna, shawng nnan Karai Wa chyeju hpe shakawn let, ja gumhpraw tam hkawm nga ai, kasha Lahpai Myu Htoi Awng ngwipyaw hkam kaja ai hte hkawm sa lu u ga, ngai kanu du nga ai shara kaw na, marit myit dum let, akyu hpyi shakram dat ai, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Prang Kadung Jau Ginwang, San Pawlu shara ninghtawng Loi Ying mare hta shanu nga nna, ya hpyen majan a majaw Panghkak Jau Aseng, Loi Je, Seng Ja Asi kyem kaw shanu nga ai, Jan Madalena Kaw Lu Kaw Yawng kaw nna, ya ten hta hpyen majan a majaw, anhte Loi Ying, Mazupa mare buga masha ni, shara shagu, hprawng nga bra hkawm mat ai, gumgai dingla ma kaji hte, ramma ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja ai hte, ra nga ai, kanbau magam bungli lam shagu hta, galaw awng dang ai chyeju hkam la lu mu ga ngu, yawng hpe marit myit dum let, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Hku Hkau Lam ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Kaji hte na rau sha hku hkau wa, nang hpe ngai mani shaga, raw san tsawm ai, san tsawm la ai, myit hte kaba wa, raw tsawm ai shaning nhtoi lai wa, tsawm myit hpungshi ni bung wa, ana lapran galai shai wa, san tsawm ai dai nhtoi ni hpe ngai naw ra nga, tsawm la ai dai nhtoi ni htum man nang ngai Karai Kasang, ngai san seng ai hte hku hkau ai ana pran, san tsawm ai hka shi mung, yawng ring nga u ga, jai sit hkyet jang, nsam hpe naw shaprat, jang mang sumwi hkum mung, daru du na tsang la, kaji hte na hku hkau mat nang zawn sha, na myit ni hpe naw shara ya rit le, raw tsawm ai na a salum hte moi na zawn hku hkau mayu. Kaji hte na rau sha hku hkau wa, nang hte ngai mani shaga, raw san tsawm ai, san tsawm la ai, myit hte kaba wa, raw tsawm ai shaning nhtoi lai wa, tsawm myit hpungshi ni bung wa, ana lapran galai shai wa, san tsawm ai dai nhtoi ni hpe ngai naw ra nga, tsawm la ai dai nhtoi ni htum man nang ngai Karai Kasang, ngai san seng ai hte hku hkau ai ana pran, san tsawm ai hka shi mung, yawng ring nga u ga, jai sit hkyet jang, nsam hpe naw shaprat, jang mang. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.